الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring bareng syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bareng bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malem Selase saq juluan nike sampun pelungguh tiang bicara masalah ate atau angen. Mangkin tengiring lanjutan. Leq dalem sopoq hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, "Ala inna fil jasadi mudghah." Ketahuilah, harus pelungguh tiang niki mikanang atau nenaoq bahwa leq dalem awak pelungguh tiang niki araq sebungkil isi, araq segenggem atau segumpal isi. Idza sholahat, sholahal jasadu kulluhu. Apabile sebungkil isi nike solah, selapuq awak pelungguh tiang niki yaq milu solah. Wa idza fasadat, fasadal jasadu kulluhu. Apabile sebungkil isi niki bermasalah atau lengi, selapuq awak pelungguh tiang niki yaq milu lengi, yaq milu bermasalah. Ala wa hiyal qalbu. Ketahuilah, sebungkil isi nike adalah ati. Nah, jari leq awak pelungguh tiang niki araq ate atau angen. Apabile ate atau angen pelungguh tiang niki bagus atau solah, maka selapuq awak pelungguh tiang niki yaq milu solah. Arti niki, raos pelungguh tiang yaq solah, pegawean pelungguh tiang pun yaq solah. Maraq nike masih sebalik. Apabile ate atau angen pelungguh tiang niki lengi, maka selapuq awak pelungguh tiang niki yaq milu lengi. Makne niki raos pelungguh tiang yaq lengi, pegawean pelungguh tiang pun yaq lengi. Nah, jari solah lengi pengeraosan kance pegawean niki, ye tergantung leq ate atau angen pelungguh tiang niki. Mawinan nikelah perkumpulan pelungguh tiang saq leq deriki setiap malem Selase dait malem Sabtu leq taoq saniki, dalem rangke pelungguh tiang nike laloq tepade pesolah ate atau angen pelungguh tiang niki. Ye kembe buq perlu penting pesolah ate angen niki, aden saq solah pengeraosan, aden saq bagus pegawean. Sengaq maraq nike basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna likulli syai'in siqalatun." Tetu-tetu bagi selapuq-lapuq ie araq tekadu bersihan, ie araq tekadu isiq kesucian. Wa siqalatul qulub zikrullah. Nah, bu saq tekadu persian ate, saq tekadu monesan ate adalah zikrullah. Nah, ielah bu pelungguh detiang berkumpul eleq taoq saq niki, dalem rangke pelungguh detiang niki beriuk-riuk zikrullah, beriuk-riuk sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriuk-riuk inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq ate pelungguh detiang niki jari bersih, ate pelungguh detiang niki jari solah, sehingge setiep pengeraos selalu pengeraosan nike solah, setiep teberbuat atau begawean selalu perbuatan dait pegawean pelungguh detiang niki solah bagus, isiq sebab ate atau angen pelungguh detiang niki sampun solah, sampun bagus, siq berkat pelungguh detiang saq senantiasa atau saq seneng demen cemoh kelebet eleq dalem saq berzikir maraq entan saq niki. Lamun piaq bicara masalah ate, ate niki secare umum due keluiq nggih. Araq ate secare syariat. Taoq niki due jari eleq bawaq susu kiri. Ate saq berbentuk jasad, baun teserioq, baun tetemaq. Due jari eleq bawaq susu kiri. Nah, leq saq kedue, ate dalem bentuk rohani. Ie saq ndeq bau teserioq, ie saq ndeq bau tedemaq, laguq araq terase. Sumber segale rase nike, ie tekene ate dalem bentuk rohani. Nah, niki sebener saq temaksud isiq hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam niki adalah ate dalem bentuk rohani, ndeq napaq ate dalem bentuk jasmani atau jasad. Sengaq lamun ate dalem bentuk jasad, ande tiaq lalo ronsen ate pelungguh detiang niki kance aten dengan-dengan kafir, kadang ie lebih solah ate-aten dengan-dengan kafir nike ketimbang ate pelungguh detiang niki. Berarti saq temaksud leq hadis niki adalah ate rohani, jismun latifatur rabbaniyah. Artin ate rohani niki kenal atau ndeq ate niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkale ate pelungguh detiang niki kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian tersambung ate niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu sugul ate atau angen niki jari pengeraosan, tentu saq yaq ngeraos nike adalah saq demenan, saq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sugul ate atau angen niki jari pegawean eleq awak niki. Karena ate sampun nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui zikir, maka saq entan yaq geraqan awak niki isiq angen sewah nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, tentu sekali awak niki yaq begawean, yaq bergerak sesuai napi saq redain, saq senengan, saq cemohan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq nike lah care entan yaq bergerak atau yaq berbuat. Nah, nikilah taoq perlu penting pelungguh detiang niki terus-menerus yaq berjuang, yaq berusahe, yaq berikhtiar, yaq persiq, yaq pesolah, yaq pebagus ate pelungguh detiang niki kadu zikir maraq entan saq niki. Sengaq Setiap saat, setiap detik, pelungguh de tiang niki berhadapan leq dalem saq berumah tangge niki. Pelungguh de tiang saq jari semame tetep berhadapan kance senine. Pelungguh de sami saq jari senine tetep berhadapan kance semame. Maraq nike masih pelungguh de tiang saq jari semame, saq jari senine, tetep berandangan kance anak, kance menantu, kance bayi ente. Selapuq saq kance ente berandangan, lamun secare hakikat, nikelah lingon langan ate pelungguh de tiang niki, saipun kance saq berandangan, terutame leq dalem te saq berumah tangge nike. Ie lingon isiq ate pelungguh de tiang niki. Tatkale berhadapan kance senine ente misal, berarti senine ente nike adalah lingon isiq ate pelungguh de tiang saq jari semame. Misal berandangan te kance senine ente, buq nyebeng senine ente. Ndeq perlu sayaq periri laloq senine ente. Pelungguh de tiang saq jari semame periri ate. Sengaq tatkale tebekesene buq tenyebeng, pasti lingon tie nyebeng. Ndeq mungkin ite saq bekesene nyebeng buq lingon tie ngenus. Nah, buq senine anak nike adalah lingon isiq ate pelungguh de tiang niki. Nah, melalui lingon-lingon nikelah Allah Subhanahu wa Ta'ala beng pelungguh de tiang niki perajahan, peringetan, adeq saq semakin bergairah, semakin semangat, peririn ate niki, pesolah ate niki, sehingge piran pun tiaq bekesene, ie tetep solah penyerioq. Nah, buq saq bemeke atau bekesene nike adalah ate pelungguh de tiang niki. Nah, ie pun perlu terus-menerus senantiase pelungguh de tiang niki persiq pesolah ate niki kadu zikir. Adeq tatkale pelungguh de tiang berhadepan kance senine, kance anak, kance bayi, selalu solah penyerioq. Ie kembe pun solah penyerioq, sengaq ate pelungguh de tiang sampun solah. Ie kembe pun solah ate, sengaq tetep tepesolah, tetep tepersiq kadu zikir maraq niki. Jari, selapuq pelungguh de sami saq milu zikir leq majelis An-Nur niki, silaq niki bae isiq terepot, nggih. Dendeq sibuk repot periri saq leq luah diriq te. Repot periri saq araq leq dalem diriq te. Periri ate atau angen te niki. Berembe entan angen te niki adeqn tetep meleng, berembe entan ate te niki adeqn tetep sadar, berembe entan ate niki adeqn tetep meyakini, merasai kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki perlu tekereng-kereng ketuanan diriq, kan? Apakah uwah kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala atau ndeq? Isiq ate pelungguh de tiang niki. Sengaq lamun ndeq kenal niki yaq jari masalah beleq. Piran taoq yaq jari masalah, mulai langan waktu sekarat yaq jari masalah beleq. Leq dalem kubur yaq jari masalah beleq. Lebih-lebih to akhirat leq padang mahsyar yaq jari masalah beleq. Lamun leq mangkin ate pelungguh de tiang niki bute, ndeq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike lah Allah Subhanahu wa Ta'ala bebase bemanik leq dalem Al-Qur'anul Karim. "Wa man kana fi hadhihi a'ma, fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabil." Sai-sai saq leq dunie niki ie bute ate. Maknen ate saq bute nike ndeq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka leq akhirat pun tetep dia bute ate niki. Awal akhirat nike adalah mati. Nah, arti leq mulai sakaratul maut Sanget molah setan nike iaq gode pelungguh tetiang niki. Berbagai macam rue dateng eleq waktu saq sekarat nike, ekuq diriq jari neneq, ekuq diriq jari Allah Taala, laguq karena pelungguh tetiang ndeq tekenal Allah Taala nike, maka kejelap teke beruaq. Lamun waq salaq eleq waktu sekarat nike jaq mulai waq salaq sampai seterusne. Eleq kubur jaq bermasalah, sengaq unin tiaq teketuanan pertame kali tekubur, "Man Rabbuka?" Sai Allah Taala? Laguq eleq dunie niki ndeq tekenal Allah Taala, pasti eleq kubur pun ndeq tao yaq bejawab kene Allahu Rabbi atau Allah Subhanahu wa Taala, ie neneq kaji. Lamun ndeq kenal eleq deriki, ndeq tao bejawab eraq tekubur. Lebih-lebih eleq padang mahsyar malik saq luar biase isiq panas. Maka bersyukurlah pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Taala, saq takdiran pelungguh tetiang kumpul eleq majelis An-Nur niki setiap malem Selase, setiap malem Sabtu, maraq entan saq niki. Moge-moge Allah Subhanahu wa Taala takdiran pelungguh tetiang niki adeq saq kenal bae Allah Subhanahu wa Taala niki. Sengaq ndeq naraq yaq ican pelungguh tetiang niki kehidupan saq tenang, aman, bahagie, dame eleq dunie niki kecuali Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq naraq saq yaq ican pelungguh tetiang niki selamet bahagie eleq akhirat kecuali Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ie taoq perlu penting pelungguh tetiang niki kenal Allah Subhanahu wa Taala niki. Silaq tengiring berindang. Mangkin kali ini engkeras angin. Misal nike lampaq-lampaq, tibe-tibe tekelepan kerepuk, buq kempelin pelungguh tetiang niki. Luar biase siq kesakit saq araq kempelin nike. Beni lalo boyaq dokter atau perawat, pire pun ongkos, pokok saq engkah kempelin. Adin saq cedan bae penyerioq kemari. Padahal ndeq bapaq teketuan, tekubur eraq, ie kembe angkaq kempelin. Nah, laguq lamun ate pelungguh tetiang niki kempelin, ndeq nyerioqan, ndeq puaq mele lalo pite, saq yaq jari sedian tekempelin nike. Nah, niki toq cenggih sekediq pelungguh tetiang niki. Lamun penenteng atau penyereminan kempelin jaq rase leq lalo pite dengan tao. Adin saq solah bae penyerioq. Laguq lamun ate tekempelin, ndeq kenal Allah Subhanahu wa Taala, ndeq tuah mele pite dengan saq tao jari sedian kempelin nike, adin saq kenal bae Allah Subhanahu wa Taala. Atau misal mangkin nike telampaq-lampaq misal, buq telanggar anak siq motor. Polak lah anak niki, walaupun mase ujan niki nggih, misal, atau telanggar anak niki pun polak, pasti tebeketuanan be penaraq belian polak. Timaq kemalem, malik nike ujan misal. Beni sewe kijang, sewe mobil, isiq tejauq anak nike ojok belian polak, adin saq engkah bae polak. Nah, nike. Padahal ndeq tapaq ie teketuan lemaq tekubur. Ie kembe angkaq nanak tepolak nike. Nah, laguq lamun ate pelungguh tetiang niki bermasalah, ate pelungguh tetiang niki polak, ndeq tuah mele encong-encong yaq jauq nuju belian. Mbe tekene ate polak niki? Ate saq ndeq mele gaweq pegawean-pegawean solah, angen saq ndeq mele gaweq pegawean-pegawean bagus. Ye polak artin ate niki nggih. Tekican tependengah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekican tepenyerioq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq serioq tebatur. gaweq pegawean-pegawean bagus, ndeq naraq entan iaq ketejut-ketejut angen iaq mele milu gaweq pegawean bagus. Dengah tebatur nyiken gaweq pegawean-pegawean solah, pegawean-pegawean bagus. Ndeq uaq bae iaq ketenggu angen tiaq mele milu gaweq pegawean-pegawean solah, pegawean-pegawean bagus. Berarti ate pelungguh detiang nyiken polak, nyiken seteruk. Perlu tepitean oat. Sengaq lemun tiaq adeqan niki iaq ndeq pitean oat, iaq bermasalah eleq waktu sekarat, iaq bermasalah eleq dalem kubur, iaq bermasalah eleq akhirat. Dikan lemun awak teseteruk, ime nae tiaq polak, ndeq napaq jari masalah eleq waktu sakaratul maut, malah ie jari pengampun dose. Ndeq napaq iaq bermasalah eleq dalem kubur, ndeq napaq iaq bermasalah ke akhirat. Nah, niki perlu pelungguh detiang cerdas, deh. Adin tetao beda, mbe saq iaq jari masalah eraq, dait mbe saq iaq ndeq jari masalah. Mbe kenoq engkah tiaq idup eleq dunie niki? Sengaq lemun keperhatian rate-rate pelungguh detiang niki, terutame tiang, nggih. Rabok tuah sampun beteber, pengerioq sampun keber, lindung kulit sampun kendur, betinggal tiaq pade entih diriq tiaq tame kubur doang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus-menerus ican pelungguh detiang niki hidayah, bimbingan, sehingge pelungguh detiang niki terus-menerus melaju, nggih. Ndeq tuah iaq mele kemadeqan, ndeq tuah iaq mele ketinggalan saq tuntut, terutame sekali ilmu ma'rifatullah niki, ilmu untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Sengaq ie tekene ilmu usul, ie tekene ilmu lolo beleq niki saq kenal te Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lemun selain ngisi ilmu akidah atau ilmu tauhid atau ilmu untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie tekene ilmu furu'. Furu' nike artin pentang. Besilaq utame juluq lolo beleq nike. Saq kenal te Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie utamean juluq. Sengaq setiap akil baligh wajib hukum pelungguh detiang niki untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie bos nisiq pelungguh detiang niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq suruq pelungguh detiang begawean. Berarti sendeq teman begawean harus tekenal bos juluq. Berembe pun kesolah bagus entan tiaq begawean, laguq ndeq tekenal bos, bermasalah te masih. Nah, care-care tebegawean sesuai maraq pesuruq naq bos nike, ie teparan aran ilmu fikih. Kenal te bos nike, ie teparan aran ilmu usul atau ilmu tauhid. Demen tuaq kenal bos nike, sesuai maraq kemeleq bos nike care tebegawean, nah, kemudian araq jari penyempurnaan, harus ikhlas eleq dalem saq begawean. Kadang ndeq teman begawean wah lakoq tumpaq len. Nah, ikhlas eleq dalem saq begawean nike ilmu teparan aran ilmu tasawuf. Harus beriringan sejalan saq telu niki, nggih. Pertame, harus tekenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu teparan aran ilmu usul atau ilmu tauhid. Kemudian begawean sesuai maraq entan saq tesuruq isiq bos, sesuai maraq entan saq tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala care tebegawean, ilmu niki teparan aran ilmu fikih. Kemudian beradab eleq bos, ikhlas eleq dalem saq gaweq pesuruq-pesuruq bos nike, jauqan pembalaq-pembalaq bos nike, taoq teperajahan nike eleq dalem ilmu tasawuf. Nah, bu niki wah jari bekel tiaq mati saq telu niki. Usul, fikih, tasawuf. Nah, karena telu jari bekel tiaq uleq menghadap Allah, Nabi bila wah mate tebeliq, tebonjot, teteliq telu, telu kan bonjot mayit. Niki simbol bahwa saq telu niki yaq jari bekel tiaq uleq menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deme tuaq teteliq telu, tetamaq jok kurung batan, telembah isiq empat manusie. Nah, saq telu niki harus berjalan ini empat jalan. Pertame jalan syariat, kedue jalan tarekat, ketelu jalan hakikat, keempat jalan makrifat. Ndeq kene jalan syariat harus gaweq isiq awak niki dalam bentuk nyate. Ndeq kene jalan tarekat harus gaweq isiq angen. Mbe kene jalan hakikat harus gaweq isiq rase. Mbe kene jalan makrifat harus gaweq isiq sir. Buq keempat niki ie araq eleq pelungguh de tiang. Araq awak, araq ate, araq nyawe, araq sir. Nah, niki langan berjalan saq telu niki, sengaq empat jari ponggoq saq telu teli mayit niki. Demen wah teteliq telu mayit, tetamaq eleq kurung batan teponggoq isiq manusie kance empat. Jari demen tuaq dait ilmu saq telu nike, usul, fikih, tasawuf. Nah, niki lah yaq amalan melalui saq empat niki, teamalan kadu awak, teamalan kadu ati, teamalan kadu nyawe, teamalan kadu sir. Nah, telu teromboq empat jumlah pituq. Nah, niki lah care temituqan diriq te. Maraq niki. Nah, kemudian demen tuaq dateng kubur, tetukaq teleq kubur, toloqan tepenanduq due. Atau mesan bahase pelungguh de tiang niki. Napi kenen penanduq saq due nike? Artin pelungguh de tiang niki eleq dalem saq menuju Allah, ilahi anta maksudi, ndeq naraq lain jari tujuan pelungguh de tiang niki melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq eleq dalem saq menuju Allah niki araq sopoq lawang. Lawang nike adalah harus pelungguh de tiang niki mencontohi Nabi pelungguh de tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Sai-sai saq tetu-tetu bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai-sai saq mele bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artin harus pelungguh de tiang niki piaq Nabi pelungguh de tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jari contoh eleq dalem pelungguh de tiang saq menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki lah simbol ie kembe buq mesan nike due. Sengaq eleq dalem pelungguh de tiang menuju Allah, wajib hukum pelungguh de tiang niki, yaq piaq Nabi pelungguh de tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jari contoh. Nah, jari baruq telu, empat, due, jumlah siwaq. Maraq niki lah care pelungguh de tiang yaq nyiwaqan diriq harus tetu-tetu paham niki, nggih. Sengaq belum tentu maraq niki ntan tiang tepegaweq siq keluarge saq masih idup. Bu mangkin nileq ngelungang diriq, mangkin nileq temituqan diriq, mangkin nileq tenyiwaqan diriq. Berembe ntan jaq nelungang diriq, perajahan ilmu saq telu baruq nike. Mbe-mbe toq pengajian ndaq ndeq pade hadirin. Perajahan ilmu usul, perajahan ilmu fikih, perajahan ilmu tasawuf. Dendeq ebuk-ebuk pade hadir mbe-mbe toq pengajian. Nah, lamun ebuk pade hadir, dengah lento uman araq pengajian, bu ndeq hadir, ie wah tande seteruk ate, ente kan? Bu dendeq mele seteruk ate, ente. Pade hadir mbe saq taoq pengajian, ie care tiaq nelungang diriq, sendeq teman tenelungang. Harus tekuasai ilmu usuluddin, harus tekuasai ilmu fikih, harus tekuasai ilmu tasawuf. Nah, ie saq ie tepelampaq langan saq empat. Pelampaqan langan awak, pelampaqan langan ate, pelampaqan langan nyawe, pelampaqan langan sir. Maka jumlah jari pituq. Nah, ie care temituqan diriq te. Maraq nike. Nah, Nah, kemudian insan saq due niki leq dalem pelungguh tiang saq menuju Allah, gerbang niki araq sopoq, pelungguh tiang harus tetu-tetu piaq Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jari contoh leq dalem pelungguh tiang saq menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki perlu penting pelungguh tiang yaq perhatian, nggih. Indeng bae diriq te. Apakah wah kuasai atau ndeq? Ie kene niki bu temele berindeng merenung sendeq teman tindoq niki renung bae juluq. Mangkin adeq te ibaratan dade pelungguh tiang niki ibarat kubur. Susu pelungguh tiang kiri kanan ibarat mensan. Bu isin kubur niki adalah angen. Bu ketuanan angen diriq te. Apakah wah dait ilmu usul? Apakah wah kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apakah wah taoq tecare tuduq? Wah taoq tecare temandiq beleq? Wah taoq tecare tesucian najis? Apakah wah taoq ikhlas leq dalem saq beribadah? Nah, ie tebicara leq saq telu niki, bu cobaq ketuanan angen, ketuanan isin kubur te niki, leq dade te niki, angen te niki. Kereng-kereng ketuanan sendeq teman tindoq. Nah, lamun te ndeqman dait, dendeq eboq, dendeq males lalo tuntut ilmu, mbe pun taoq naraq pengajian. Bu tetep niatan diriq nike lalo teberajah. Adin temate bae dalem keadaan saq masih berajah. Lamun te ndeq mele lalo ngaji, berarti ite wah paran diriq tetao. Lamun te wah paran diriq tetao, bu teparan te ndeq tao, eraq ke akhirat siq Allah Taala bermasalah. Buktian diriq tetep saq ndeq tao, mbe bukti te ndeq tao, mbe-mbe toq pengajian tetep tehadiri. Ie tande, ie bukti bahwe pelungguh tiang ndeq teman tao. Teperiakan teraq lamun tetep ekuq diriq te ndeq tao. Misal araq anak atau bayi teperajah besempede. Bu rebaq, mueq dengan periakan. Sengaq ie beberi berajah, bu lueq dengan periak. Nah, lamun dengan tao, bu bikas-bikas dan besempede, bu rebaq je saya lalo periakan. Ite bu teperiak sengaq saq masih berajah. Maraq nike masih pelungguh tiang tetep berniat berajah, ndeq uwaq merase tao. Mbe bukti te saq berajah, mbe-mbe toq pengajian tetep hadir, tetep dateng, bu mate te. Teperiakan telemaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq pelungguh tiang niki mate te dalem keadaan masih teberajah maraq nike. Laguq buktian diriq entan saq masih berajah. Nah, lamun te ndeq mele ngaji, ite paran diriq tetao, wah siap betaker gegade ne lemaq. Sengaq ite paran diriq tetao. Mbe bukti te paran diriq tetao, ndeq tuah mele lalo ngaji. Nah, lamun tuah mele lalo ngaji maraq entan saq niki, jaq hukum ite berajah. Ane mudah-mudahan saq tekican keistiqomahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekedar niki muzakarah te leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.